الله أكبر، الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. Рузбан ламаз дитар. Дуккха а нехан шайн дин гӀуллакхашкахь тидаме ца хилар, ледарлонаш яр, кӀадонаш яр, сел гена даьлла, маьждигехь рузбан ламазаш дар а дуьтуш. Рузбан ламаз метта шайн цӀахь диъ ракаӀат ламазаш до цара. Цара и дар бахьана, маьждигехь рузбан ламаз даран ял а, и дитаран къа а ца довзарна ду. Абу ХӀурайрас а, Ибн Ӏумара а, АллахӀ реза хуьлда цаьршинна шинна а, дийцина, АллахӀан элчано, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна, ша дечка минбар тӀехь лаьтташ волуш, олуш хезна шайна аьлла: «Ас дуй буу, нах я рузбан ламазаш дитарх юхабевр бу, я АллахӀа церан дегнаш дӀа а къевлина, тӀе мухӀар тухур ду». Ткъа цул тӀаьхьа билггал гӀопал болчеран могӀарехь, цхьанне хӀуманна гӀайгӀа-бала боцучеран могӀарехь хир бу уьш. Пайхамара, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна, кхин а аьлла: «Цхьа а бехказло йоцуш кхо рузба дитина верг мунепакъийн могӀарехь дӀаязво». Иштта пайхамара, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна, кхин а аьлла: «КӀадо а йина, кхо рузба дитина волчун дагана тӀе АллахӀа мухӀар туху». Сан лараме ваша, ойла ехьа, ткъа рузбан ламаз а ца деш, и дитина волчуьнгахь АллахӀа кхо Ӏазап муха гулдо? Цхьаъ, гӀопал болчеран могӀаре, вуьшта аьлча, цхьанне хӀуманна гӀайгӀа а, бала а боцучеран могӀаре хӀутту иза. Шиъ, мунепакъийн могӀарехь дӀаязво и. Кхоъ, АллахӀа дагана тӀе мухӀар туху цунна. Веза-сийлахь волчу Дала рузбан ламаз а, кхидолу мел долу ламазаш а ларво ма-деза лардечарах дойла вай. هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.